bawang mie rendang guys, dan mie rendangnya masih direbus. Oke, kita tunggu yuk guys. Oke guys, mie rendangnya udah siap. Lihat nih. Ayo, aku karena orang Islam, jadi aku sebelum makan berdoa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kalian agama apa dan cara berdoa kalian gimana ya? Oke guys, kita langsung saja makan. Baunya udah lumayan pedas banget sih. Tapi aku masih berani kok. Enak banget guys rasanya. Kita coba lagi yuk. Karena makan nggak boleh sambil bicara, jadi aku nggak usah bicara ya guys. Oke guys, coba sampai sini aja ya videonya. Pasti udah minum masih kepedesan sih ya. Tapi aku masih kuat kalau sama pedesnya. Mungkin dibiarkan selama beberapa menit pasti langsung hilang ya. Oke guys, bye.